A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tarfa'us shadiqina ilal muqarrabina daraja. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa insyaallah man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Siq tiang hormati dan sama-sama kita muliakan para ustadz, guru-guru kita, para sesepuh, para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, pengurus masjid, musholla, majelis-majelis taklim, bil khusus kepada Bapak Haji Muslim. Beliau niki salah satu putra terbaik kayangan berarti niki. Karena tiang mengenal beliau niki sebagai kepala kantor Kementerian Agama waktu niki di Kabupaten Lombok Barat nggih. Begitupun yang tiang hormati Bapak PJ, penjabat kepala desa, yang tiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid At-Taqwa, Dusun Kayangan, Desa Sandik, siq insyaallah selapuqte niki teicanin berkah rahmah oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpah karuniana tipaq leq ita, sehingga sampai leq malem siq keselai niki, kita masih dalam keadaan sehat walafiat. Karena ndeq nutup kemungkinan, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, araq tetanggante, araq wargante, bahkan mungkin araq sahabatte. Beriaq ite seneng waktu niki terawih pertama. Beriaq ite berangkat aning masjid niki terawih kedua, terawih ketelu. Laguq malem niki beliau sudah tidak bersama dengan kita. Karena apa? Bisa jadi beliau sakit. Pingin rasanya dia hadir, tapi saat ini sedang terbaring lemah di rumah sakit. Pingin rasanya beliau hadir malam niki, tapi terbaring lemah di rumah karena ndak bisa jalan ke masjid. Pingin rasanya bisa bergabung di tempat kita di 10 hari atau malam terakhir Ramadan niki, tapi beliau sudah disibukkan oleh beraneka ragam. Mulai dari anaknya yang nangis minta diajak ke peken niki Gunung Sari tebeliang tangkong. Nggih. Mulai dari orang-orang yang mulai datang nagih. Ingat nih, wah lebaran be otang dah. Nggih. Beraneka ragam kesibukan niki. Tetapi pelungguh yang dipilih Allah hadir malam niki, masya Allah, tenang ruanne walaupun otang lueq. Nggih. Tapi masya Allah, nggih. Nikilah bedanya kita bapak-bapak, ibu-ibu tiang mengejar akhirat dengan mengejar dunia. Bayangna ite gambaran betapa nikmat panjangnya akhirat dan betapa singkatnya dunia niki dari kita berpuasa. Kita nahan lapar, nahan bedakte, nahan sili emosinte, nahan segala sesuatu yang membatalkan puasa niki langan terbit pajar tame subuh, azan subuh, mulai tahante iriqte. Kurang lebih niki 12 jam tetahan. Begitu gin azan magrib, selapuq angen-angente, mele ente es kenyamen, mele ente cendol, mele ente pulek, mele ente gorengan, mele ente nasi kebuli, mele ente nasi campur. Tapi begitu tame aiq putih, besur. Begitu tame kurma sebiji, besur. Wah, ndaraq langanne silueq niki. Nikilah gambarannya kehidupan akhirat dan dunia. Betapa panjang nanti kehidupan akhirat, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, tapi nikmat. Nggih. Dan kehidupan dunia niki pendek dan penuh ujian. Salawat serta salam ndeq lupa tahadiahang tipaq junjunganta Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Siq jari teladanta, siq jari ikutanta, siq jari contonta yang terbaik, baik dalam hal ibadah, hubunganta dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq ndaraq makhluk, bahkan malaikat sekalipun, melebihi Baginda Nabi paham, ngerti, ngumbe angkunta berhubungan dengan Allah. Nun juaq beliau niki tauladan hubunganta dengan sesama ciptaan Allah. Sengaq ndeq ndaraq makhluk melebihi beliau siq bagus carana bergaul bareng makhluk lainna. Ndeqne sekedar manusia doang. Beliau niki bagus carana bergaul bareng manusia, bareng binatang, berakal, ndeqne berakal, dengan sugih, dengan miskin, bedeang perasaan, ndeqne bedeang perasaan, pejabat, rakyat jelata, penggitan, ndeqne penggitan, bergerak, ndeqne bergerak. Ndeq ndaraq melebihi beliau bagus angkuna memperlakukan makhluk Allah lainnya. Dan beliau niki makhluk yang paling dicintai Allah. Nabi Muhammad niki makhluk paling tetunah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq ndaraq makhluk melebihi Nabi Muhammad siq tekangen siq Deside Allah. Sampai-sampai Allah bemanik, "Laulaka, laulaka ya Muhammad lamma khalaqtul aflak." Sekirana ndeqne karena engkau Muhammad, maka alam semesta, jagat raya ini tidak akan aku ciptakan. Siq kangenku tipaq sida Muhammad, manik Deside Allah Ta'ala, ni ciptaanku alam semesta ni. Laguq ngeno angkun tekangen Nabi Muhammad siq Allah Ta'ala, penguasa jagat raya. Ngeno angkun tekangen Nabi Muhammad siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, penguasa hidup dan kehidupan kita. Beliau niki ndeqne kajuman. Basa deriki napi? Ajum, nggih? Ajum niki napi? Bikas. Nggih? Jadi timaq tekangen siq Allah Ta'ala, Sang Penguasa, Nabi Muhammad niki ndeqne bikas, ndeqne ajum, ndeqne manja, ndeqne maraq ite, bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf. Sekedar kades doang ngangen ite, bikas. Nggih? Tajakin gotong royong, ndeq mele. He, gotong royong umumang siq kades, aro ndeqku. Yuk, sili kades ndeq bani bai nyili aku, aku kangen ne. Jeraq ku beang jatah meni sili aku, nggih. Sekedar kades, sekedar kadus ngangen ite niki, bikas. Dengan ngantri BLT ite ndeq temele ngantri. Langsung nyelonong, "Yuk ngantri, Bu, ndeqku. Aku tekangen siq kadus. Kau suruq nyili aku," lina. Ni ite. Sehingga sang andai kata ite ni tekangen maraq Nabi Muhammad siq Allah Ta'ala, libur ite ibadah. Aro jeraq aku sembahyang, wah, aku tekangen ling te. Laguq Nabi Muhammad, ngeno angkun tekangen, ngeno angkun tetunah, ngeno angkun tespesial siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin pacu, semakin taat, semakin deket tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Dan saking kangenna Nabi Muhammad siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, milu ite tekangen. Jadi salaq sekeqne Lailatul Qadar niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ite tebeng karunia siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kangenna tipaq Nabi Muhammad. Nggih. Jadi Asbabun nuzulnya, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ketika Nabi Muhammad bercerita tentang bagaimana umat-umat Nabi terdahulu, belo umurna, nggih, kuat awakna, lueq hartana, lueq ibadahna, beratus-ratus tahun na hidup, ratusan tahun pun beribadah. Napi ling sahabat, ngumbe angkun te bau maliqne. Ye idupne 500 tahun. Araq niki umat Nabi Musa, nggih. Amun ite terkenalne arane Samson. Wah, de mantu film Samson? Ide wah. Berarti tulen-tulen kayangan niki nggih. Memang leq aun-aun desa niki nggih. Nggih. Jari amun bahasa agamana niki Samson niki sebenarnya Samiun. Nah, Samiun bahasa Arabna niki. Laguq dengan Inggris ngeno Samson. Laeq masih yang kodeq niki araq jadi Samson Benyamin S. Ya jadi Samson dan Delilah lena niki. Nyeritaang dengan kuat. Nggih, ndeqne bau bakat, nggih. Pokok kebal lah niki, terus umurnya belo Samson niki. Malem-malem sembahyang, nggih. Terus amun jihad perang niki ndeqne kalah Samson niki. Umurnya 500 tahun. Napi ling sahabat, lah ndeq tebau maliq pahalana Samiun atau Samson ling sahabat. Nu si kangen Allah Ta'ala tipaq Nabi Muhammad, milu tekangen ite. Nabi niki paham, mohon maaf bapak-bapak, ibu-ibu, ite ni dengan gedaq. Nggih. Kadang-kadang ite bapak-bapak amun urusan akhirat niki buntu pikirante. Ndeqman tesakit, wah ndeq teberangkat terawih. Ketuan si batur, yo makan ndeq terawih amaq. Eh, badeq gin ku sakit idapne. Ndeqman sakit, idapne gine sakit lina. Agar ngumbe, ndeq berangkat aning masjid. Araq dengan ndeqne puasa. Yo, makan ndeq puasa bajang. Oh, gincang lalo aning Bali adeng jam 11. Jam 11 gin aning Bali, jam 6 wah nyampah. Buntu amun urusan akhirat, laguq amun urusan dunia, ngeno beli ujan, araq pembagian minyak gratis dateng. Pineng-pineng ni mohon maaf besalon pas otakne, kanan kiri tengaq tene, nggih. Pemasker. Hujan beleq, dengerne araq pembagian THR nu leq perempatan Gunung Sari dateng. Terus ngantri gamaq lueqne. Jari amun urusan dunia, lueq akalte nadahangne. Ujan ngadu jas ujan. Nggih. Panas ya ngadu ite pajeng. Yo ite kipas malah beli te kipas keto keteno, nggih. Agar kemuk ngantri. Nah. Amun masjid, lueqan sekediq niki dengan ngantri leq tau udu uleq ya. Yo makan meq tulak le silueq dengan wudu lina. Laguq ngeno macetne niki mall, ngeno macetne peken, mele berjam-jam ngantri. Ngumbe gin kutame beli tangkong lebaran. Ni ite bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Jari ite taoqne maraq ngene siq Nabi Muhammad niki, salaq sekeqne tebeanglah ite karunia malam Lailatul Qadar. Sengaq ngumbe malam Lailatul Qadar no manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, khairum min alfi syahr. Lebih baik dari 1000 bulan. Artine, amun leq malem Qadar no ite bau ngelakuang kebaikan, nilaine pade maraq kebaikan siq lakuang te 1000 bulan. 1000 bulan niki amun tejariang taun 84 taun. Andai kata malam ini Lailatul Qadar, Pak. Bro, pelinggih terawih 20 witir telu, 23 rakaat berjamaah malik. Ndeqman sembahyang Isya berjamaah malik. Nggih. Maka ibadah kita malam niki khairun, lebih baik dari ibadah 84 tahun. Kan ndeq teberuntung jari umat Nabi Muhammad? Beruntung, Pak? Beruntung, Bu? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Asyraqal. Asyraqal badru alaina. Fakhtafat minhul buduru misla husnika ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Shalawatullah alaika. Andai malam ini malam Lailatul Qadar, maka selawat yang tadi itu lebih baik dari 84 tahun selawat di malam lainnya. Padahal satu selawat niki, bahasa Nabi, "Man shalla alayya sholatan wahidah, sallallahu alaihi asyrah." Sai-sai beselawat tipaq tiang, bahasa Nabi, sekali, ndeqne tiang gin balas selawatne, tapi sallallahu alaihi asyrah. Allah langsung gin beselawat tipaq ie 10 kali. Dan kata para ulama, satu selawatnya Allah untuk orang yang balas selawat orang kepada Nabi niki, kalau ditimbang, itu lebih berat dari dunia dan isinya. Satu selawat dibalas 10. Yang 10 salawat Allah ni kalau ditimbang satu selawatnya lebih berat dari dunia dan isinya. Kita selawatnya malam Lailatul Qadar. Kepire ie niki, bapak-bapak, ibu-ibu, ya. Makanya jangan sampai disia-siakan. Karena suatu ketika nanti, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, Ramadan itu akan datang ke rumah kita masing-masing. Ramadan nu gin dateng aning balente masing-masing. Lalu apa kata Ramadan? Eh bapak, eh ibu, eh bajang, eh dedare, eh anak-anak, mohon izin saya mau pergi. Ramadan bebase tipaq ite, "Mohon maaf inaq, mohon maaf amaq, tiang gin tiang lalo." Yo dengan mbe Ramadan, oh gin tiang bilin side kurang lebih 11 bulan. Laguq tiang masih demen bareng side Ramadan, ngumbe-ngumbe demende bareng tiang, gin tiang lalo. Hargainde tiang jari temue, alhamdulillah. Sia-siangde tiang jari temue, ndeqne ngumbe-ngumbe. Laguq kelemne gin tiang lalo. Bebase pelungguh ite pade tipaq Ramadan, laguq kan ginde tulak. Nggih. Karing 11 bulan gin tiang tulak, laguq belum tentu side ndait tiang. Amun tiang gin tiang tulak berkali-kali, laguq side belum tentu bisa berjumpa kembali. Sehingga mari bapak-bapak, ibu-ibu tiang, sisa malem-malem kita niki. Jari amunne jelo Ahad Lebaran, berarti niki kurang lebih karing lime jelo tepuase. Amun jelo Senin telebaran, berarti kurang lebih karing enem jelo tepuase. Laguq badeq tetunde Lebaran sampai jelo Kemis, nggih. Jari amun 29 jelo, Ahad. Amun 31 jelo, Senin. Laguq ne Ahad, ne Senin, Lebaran niki, tunggulah pengumuman pemerintah. Sendeqman dateng pengumuman pemerintah, mai tefokus ibadah. Dan salah satu hikmah, salah satu kemuliaan dari Ramadan selain Lailatul Qadar, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, ite teicanin Al-Quran. Jam pire wah ni? Oh, 9.30 wah niki nggih. Tiang mulai beruq jam 9, bapak-bapak, ibu-ibu. Berarti wah setengah jam teceramah niki nggih. Cukup, Bu, nggih? Bu, cukup? Pak, cukup, Pak? Lanjut, Pak? Lanjut, Bu? Serius lanjut? Karing pire jam? Karing sejam? Karing 2 jam? Siap side 2 jam? Siap 2 jam, Ibu? Tiang ndeq tiang siap. Nggih. Tiang karing 10 menit wah nih. 10 menit bonus untuk side nih. Karena tiang tumben dateng, terus nama dusunde, masya Allah, Kayangan, nggih. Nyebut Kayangan nih maraq nu leq zaman-zaman perwayangan niki dap nggih. Niki Kayangan, mudah-mudahan nih warga dusun Kayangan semuanya masuk dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi maraq beruq bacaanne niki siq qori niki nggih. Napi bunyi ayatnya, tiang potong saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ila akhiril ayat. Apa ingetang ite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, syahru Ramadan, bulan Ramadan, unzila fihil Qur'an, diturunkan pada bulan itu Al-Qur'an. Hudan linnas, sebagai petunjuk bagi manusia. Yang ngumbe ampoq teturunang Al-Qur'an, kata Allah, hudal linnas, jadi petunjuk bagi manusia. Artina, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, tanpa Al-Qur'an, ite ndeq tetaoq tujuante. Tanpa Al-Qur'an, ite ndeq tetaoq aningte. Sang taoqte aningte, laguq tanpa Al-Qur'an bisa jadi suwe tenyampe. Taoqte aningte tanpa Al-Qur'an bisa jadi ite tersesat. Sederhana, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, nggih. Mangkin pelungguh dengan Kayangan, taoq pelinggih wah Mataram. Leq Mataram niki araq pusat perbelanjaan, arane Epicentrum. Nggih. Meletlah pelinggih keto aning Epicentrum. Ajakine siq semamaq. Seninaqku, te telalo aning Epicentrum. Beketoan seninaqde. Taoqde taoq Epicentrum, Bapak. Aro, te bae te. Adeng nun telekaq-lekaq-lekaq mbe to dengan rame, ya wah no Epicentrum, nine. Aro, Pak, beketoan be juluq. Siq dengan siq wah keto. Aro, ngilaq-ngilaqin doang zaman kani tulak beketoan. Teh, taek, taek. Jangkong seninaqne, seninaqne mokoh. Nggih. Terus anakne telu. Nggih. Leq julu due. Leq mudi sekeq antare ie bareng seninaqne. Terus sepeda motorne Supra. Supra laeq niki, nggih. Berangkat, tek, tek, tek. Eh, sampe perempatan niki, Gunung Sari leq Rembiga niki, serioqne dengan rame gati. Napi ling bapaq ni ngeno seninaqne? No kan? Timaq ndeq tebeketoan, nyampe ite. Timaq ndeq tebace buku petunjukne, ndeq tekepusaq. Sai ngeno gen tekepusaq. Sai ngeno ndeq tetaoq arah. No, buktine rame. Ke, masih rame nih, ngantri juluq. Nah, semamaqne. Tetu milu ngantri. Eh, papa giliranne razia. Nggih. Wah, sante be nunggu ngene, Allah, lueq dengan gen aning mall ni, lina. Papa giliranne, "Pak, selamat malam, mana SIM-nya?" Yuh, napi niki, Pak Polisi? Razia. Razia lilin. Pemeriksaan surat-surat. Yuh, parancang Epicentrum. No, Epicentrum masih jauh, lina. Jomet siq seninaqne, tekiqne tiane. Iye wah Rwanda. Badaqku beketoan, beketoan, ndeq de mele. Gitaq de dengan rame milu de ngantri. De mule de lolos beruq, ndeq de ketangkep. Teduq be kamu nine ke. Ke, mbe SIM de, nang polisi. Ndaraq. SIM ndaraq. STNK mate. Spion ndaraq. Pelatne sede. Nggih. BPKB leq Pegadaian. Kesempurna niki nggih. Niki ibaratne bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Jari amun te sombong, sok aro aku timaq ndeqku tao baca Quran, timaq ndeqku ngaji, taoqku wah tujuanku. Ni wah maraq model bapak si beruq niki. Gaye taoqne tujuanne, taoqku aningku. Taoq iriq, apalagi masya Allah niki temanya luar biasa nggih, laguq waktune wah bueq niki 10 menit nggih. Coba pelinggih sira, masya Allah. Pentingnya ilmu tajwid dalam membaca Al-Quran. Tetao baca Al-Quran doang, bapak-bapak, ndeqman cukup. Dendeq waning maknane juluq. Tetao baca doang ndeqman cukup. Kenaq ndeq bacaante. Sengaq mohon maaf, Al-Quran niki ngadu basa Arab, ndeq ngadu basa Sandik. Nggih? Ndeqne bau ndeq tebelajar, amun basante ite, ya Allah. Ndeq tulak belajar, kanak niki nune tao ngucap, ngucap, ngucapang, pinter basa Sandik. Nggih? Pinter basa Kayangan. Laguq amun Al-Quran niki, ndeqne bau ndeq tebelajar. Nggih? Harus tebelajar. Lah ye sengkeq, yuk, ganjaranne pahala. Amun basa Sandik ngumbe-ngumbe lancar, dan ndaraq jaminan tame surga. Nggih? Lah, malaikat, tiang lancar basa Pagutan. Ndeqku peduli leq malaikat. Nggih? Laguq amun Al-Quran, masya Allah. Laguq maraq si beruq, harus kita baca sesuai dengan tajwidnya. Araq istilah makhrajul huruf, aranne niki. Jadi mengucapkan huruf sesuai dengan tempat keluarnya. Ucapannya sama, alim ngadu ain, ain, lam, ya, mim. Pada ucapannya alim sama alif, lam, ya, mim. Alim sama alim kedengeran sama. Alim pakai ain, alim pakai hamzah. Tapi maknanya beda. Kalau alim pakai ain itu mengetahui, ilmu artinya. Nggih. Laguq amun alim ngadu hamzah niki artinya siksaan yang pedih. Nggih. Jadi dekenoq bijande, anakku, mudah-mudahan meq jadi kanak alim. Amun ngadu hamzah, mudah-mudahan meq menderite. Nggih. Ya, hati-hati, Pak, nggih. Kalau bahasa Arab, nggih. Jadi amun bahasa Arab niki araq ketentuanne. Amun te bahasa Sasakang ya atau jadi bahasa Indonesia Arab niki ndeq ndaraq ketentuanne. Pada maraq dengan ndebatang tulisan insya Allah. Araq dengan ndebatang atau mempermasalahkan tulisan insya Allah. Araq ngeno insya Allah no tulisanne I N S H A. Insya Allah, bukan I N S Y A, insya, bukan. Elingne. Sehingga amun ngadu Y berubah artinya. Jadi menciptakan Allah. Tapi kalau dia pakai H katanya itu yang berarti jikalau Allah menghendaki. Amun bahasa Arab, nggih, jelas yang ngadu syuin atau shin. Amun ngadu sod, beda maknane. Laguq ketika tertulis ngadu bahasa Indonesia, no tergantung ite. Bahasa Arab no amun toh jariang bahasa Indonesia, bejari bahasa ente ite ya. Nggih. Apa-apa tulisanne, apa-apa ente ngucapangne, yang penting maksudnya adalah jikalau Allah menghendaki. Nolah molahne amun bahasa ente ite, timaq-timaq ndeq tepaseh ngeno basong sili dengan, nggih? Nggih, timaq ndeq ngeno, basong, ngono nggih. Ngadu S ngadu sa, nggih. Tetep dengan sili, timaqne salah, nggih. Le ente basong. Nah, araq ngadu swin, basong, ngono nggih. Ni apa paling nah amun bahasa ente ite kena doang jarine nggih. Laguq bahasa Arab, ya perlunte belajar ilmu tajwid. Nah, sekedar niki sebut tiang sampaiang, kurang lebihne mohon maaf. Insya Allah lain waktu kita bisa berjumpa kembali. Akhirnya, mai tetutup sama-sama kita dengan berdoa. Tunas tiang tokol sekediq nggih.